atu i thimnak kong an chimmi hna le bang i kan Laimi zeimawzat thim hna i tim ti bantuk hna kan theihmi cu ningzak taktak lungfak taktak bak khi si tiah ka ruah ko. A thi ciami thisen zei rel lo bak si. Daihnak ka nih i ti tiri hrokhrawl i an an chung i khi va, va luhnak langak thinlung bak ah ka rel khi cu. Tutan ah hin Reverend M Thawng Kam he biaruahnak caan ṭha kan van hmu kho i hi bantuk nunnak damnak kan pe tuk Pathian cung zongah kan i lawm. Caan ṭha kan pe a caan a kan pe a kan telpitu Reverend M Thawng Kam cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha hmasa bik ah lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. Amah hi dothlennak um hnu ah Vaurawng ah khan bia a chim pah tawn i amah konglam kha cu tampi kan van langhter lem ti lai lo. Theimi tampi kan um cang lai tiah ruahchannak kan ngei. Le pakhatnak te ah hin sia van in hal ka duhmi cu Bible kong ah a si i cucu langhnak asiloah biaphuan kan timi hi cheukhat nih an zum lem lo i an uar lem lo kan ti ko la fawinak cun a ruang cu Pathian nih minung sinah chim a duhmi le langhter a duhmi i a zate in Bible ah tling tein um cang le cu ruang cun biaphuan hei ti minung langhnak hei ti bantuk hi a herh ti lem lo Pathian nih a hmang ti lem lo ti kha a timi kha an um pa cheukhat nih langhnak le biaphuan lei a zum i a tlaihchanmi a uarmi kha tampi um ve si fawn le hi kong te ah hin nangmah nih Bible na hmuh ning le nangmah na ruahnak na hmuh ning kha zaangfah tein kan kan hrawmh kho law kan i lawm ko hnga. Uh, si ngai ne. Cucu biahalnak ṭha ngai, a leh har ngai mi ah cucun i el lengmang mi bia si fawn le mu sihmanhsehlaw kan pumpak i kan le kan kan zumh ning cio kha um le mu na ka halmi bantuk thengtheng zong khan kan let kho la ma let kho lo ma vei hi kan zumtu paoh nih cun kan zumh ko mi cu Pathian cu a nungmi si ti kha kan zumh ko. Ai thleng lomi si ti kha kan zumh fawn. Cathiang cu ai phuannak a tlingmi si ti kan ruah fawn. Chap ding a si ti lo tiah ruah a cathiang lila nih cun a timi kha si le Baibal nih a kan hmuhsakmi pi nih a hleihluat thil khi cu Baibal hmanh an si ti lomi khi an lo ko hnga. Sihmanhsehlaw ai thleng lomi Pathian kha hlanlio ah a mi hna sinah ai langh tawn bantukin atu zongah hin amah nih a duh ahcun amah duh ningin ai langhnak kha a um khawh hrimhrim awk a si ko ti kha kei cu ka zumh. Cucu a hleikhun in pumpak nun zawn ah hin Pathian nih Pathian chawnhnak, Pathian he i pehtlaihnak thukpi hi mi nih hngalhpiak khawh lomi thil hi a um ko ti hi ka zumh. Cucu pumpak nun ah. Cucu zeiti set in dah a si lai ti zong kha chim a har ngai. Kan thlacamnak zong in Pathian he kan i hawikom. Cathiang kan relnak zong in Pathian he kan i hawikom. I hawikomhnak a thuk deuhdeuh tikah Pathian he i naih deuhdeuh a si i pumpak nun i a kan cawnpiak duhmi ah hin a aw hi theih khawhnak lam a um ti hi ka pom ning le ka zumh ning a si. Amah belte zumhnak kong ah Baibal ca hi a tling cia, chap ding um ti lo. Kan nun ṭhannak ding i kan zulh dingmi lam ah hin a tling cia fawn, chap ding a um ti lo. A ra lai dingmi thil a cang dingmi hi detail te chim dih hi vai Pathian ca hin thil herh bik a si hnga ti hi ka ruat hlei fawn lo. Le cucu kei ka hmuh ning si. Biakam hlun chungah Pathian aw theihnak le Pathian nih a ka chimh timi nal profet tampi an um le kha bantuk khan atu zong hin um khawh ṭhiamṭhiam a si ti kha ka zumh fawn. Cun ralrin awk ngai simi cu nal profet kan timi hna Pathian biaphuan a neimi pawl ah khin an chim tikah hin Pathian sunpar peknak nakin anmah nih credit sang deuhmi an i ham lengmang. Le cucaah Pathian aw theihnak atu na van chimmi kha lar phun khan na chim le mu. Si si si. Khati lei kap thil hna a um tikah hin Pathian nakin kha ka hmu ai tu nih credit kan i ham sual ahcun cucu ṭih a nung ngaingaimi thil a si hnga ti kha kei cu ka zumh ning a si. Pumpak kan nun ah hin a kan chimh khawh ko. Kan zumhnak, kan ṭhannak, kan kalnak ding lam kong ah a tling ciami Baibal ah hin a um dih ko ti hi kei cu ka zumh. Sisi na van kan lehmi kha tawifiang tein na van kan leh i kha tampi zong nih an hrawm kho cio lai, an zumhnak zong a si cio lai tiah ruahchannak ngei le lunglawmhnak tampi kan ngei. I Baibal ah cu tampi hal ding kha a vum ko nain tutan hi Baibal lei kha hal ding kha kan tim lem lo i nangmah zong na ruah zia rak thiam te law. A ruang cu kan dothlennak lio, dothlennak kan tuah cuahmah lio si caah hin kan dothlennak he van i pehtlai deuhmi le miphun kong he van i pehtlai deuhmi kha a biapi ngai tiah ka ruah caah khan tutan hi mah le kap deuh kha tam deuh hal kan van duh i pahnihnak ah cheukhat nih Chin miphun cu kan lung ai rual lo tuk, kan ruah ai khat lo tuk, hei ti bantuk hi kan ceihphaimi a chiatnak lei in a chimmi a hmumi khi tampi kan um. Le nangmah na hmuh ning ah teh Chin miphun huap in kan lung ai rual le rual lonak kongkau kan i funtom le funtom lonak kongkau ah hin zeitindah na hmuh ning le na ruah ning si timi theih kan van duh ngai. Si ngai kai lawm. Kan simi cu kan si ko le mu. Sinain cu kan simi kan hmuh ning ai lo lomi tu ah khin thil kan i khah lonak khi a um lengmang ko le. Vei hi Laimi hi lungrual a duh tukmi kan si ko tiin vei in leh hmasa ka duh. Zeicahtiah cun kan lung ai rual lo a timi karlak zongah khin dawh lungrual a ṭha tuk ee an ti cio ko cu, kan ti cio ko cu. Hiti lungrual lo hi ṭha lo ee kan ti cio. Lungrual ah hin zeitluk in dah ṭhat hnga, i ṭhenṭhek lo in zeitluk in dah ṭhat hnga kan ti cio le kan hngalhnak nih hin, kan khuaruahnak nih hin lungrual a ṭha ti a kan theihter le lungrual a duh tukmi zong kan si ko ti hi vei khi pom ngam ding bak a si tiin ka ruah. Amah belte a herh ning zat i kan lung ai rual thlu khawh rih lo ruang tu ah hin vei a si ko. Kan lung ai rual lo si lo, kan lung ai rual thlu kho rih lo. A kan dawntu um. Cu a kan dawntu keimah hmuh ning ahcun mu kanmah leikap thil pakhat a um ka ti. Cu kanmah leikap thil cu zeithla si tiah cun kannih Chinmi, Laimi ai ti lengmangmi atu kan ram tlangcung kan um tikah hin dawhawh kan pawcawmnak ning umtuning kan si va fak hmanh selaw pengkhat le pengkhat, khuakhat le khuakhat hmanh i kan i herh lem lo cu aw. Kan i herh lem lo le mah lo thlawh tein kan thlo ko, mah cang ai khorh tein kan khorh ko, mah nun tein kan nung ko, kan nun kan dai ngai cu aw. Kan nun a dai ngai, kanmah kan sifah ah kanmah sifah ning te va hngar awk hlei kan um hna lo. Vai chanh awk ngaingai herhnak zong kha kan miphun ah hin kan tong lo cu aw. Le kan i herh tuk tawn lomi nih hin kan lung i rual le pumkhat kan si a herh timi hi hngalhnak thu a kan pe kho rua lo tiah ka ruat. Cucu kanmah leikap dirhmun ah mu tawi tete lawng in let ko ning. A dang pakhat cu kan lung rualnak ding a kan dawntu a ngan bikmi pakhat cu a kan uk bak in si ko. Kan uknak ṭhalo bak in si ko. Kawlram independence a ngah mi ah khan Kawl tangah an kan khumh cu mu, an vang kan chiah cu mu. Kannih ca independence bak si lo caah. Le khakha dawkaw a kan uktu kha a kan sertu an si lo cu. Kum 70 a luan ciami in a kan sertu an si lo. Thinlung i khah lonak ding i a kan cheutu bak an si caw. Ṭhanchonak an tuah ko cu te an ti la uktu nih cun tuah awk pei si cu. Sihmanhsehlaw an kan tuahmi cu tuah lo awk a ṭha ti lomi khi dawh a donghnak ceu te an tuah le cu hmanh cu a pel tete khin an kan pek le tahchunhnak ah sianginn kha an kan pek la. Pakhat hna ka doh Laitlang high school pakhat hna ka doh Laitlang myone pakua i cuh ding in an kan pek caw. Lam kan in co kan in tuah piak hna lan ti le budget an van chiah le meng khat tuahnak ṭhi ṭha hman khi a zomi khi a si lo caw. Cu doh myone pakua kha kan i cuh caw. Khati khan vei ṭhanchotir duhnak taktak uknak tangah um loin a cuh i cuhtirmi dirhmun i kan si peng tikah hin kan i hngalh lo kar tein kan i cuh, kan i hnahchuah, i cuh cang ahcun lungrual cu har tuk cu te. Le cucu a kan dawntu bik pakhat a si tiah ka ruah, tiah ka ruah ko. Kanmah lei kap ahcun kanmah nun kha i pehtlaihnak a rak tlawm tuk, kan i herh tuk lo, mah nun tein kan nung. A pahnihnak cu uktu kan van neih tikah cu uktu nih hin cawi an kan tim lo, ser an kan tim lo, hrawh bak an kan tim ko, kan i hngalh lo tein. Cucu kan thinlung cheu ding in pei an kan tuah cu, an kan cuhter cu te. Le khakha kha ruangah khan hi lungrual a hau he hi ti ti kho loin kan um le kan i cuh dihnak a si ko. Atu Min Aung Hlaing nih uknak a van lak tikah hin thil a van fiang ngai tiah ka ruat cu. Le hi ah hin kha kan i cuhnak thinlung te le kan i uhnak thinlung le kan i zumh lonak te hi zeimaw zat cu tang rih caw. Le cucu hi ram chung i um ti lomi ramleng i a phanmi lak ko ah hin a tam cu mu. Cu hmanh ah harnak a tuar taktak lomi hmun ah hin a tam chin cu mu. Sihmanhsehlaw hi nih hin thil a van thlen ngaimi cu kan mino thinlung dawh a thlen ngai cu. A van thlenmi cu zia kan tei la ti men si lo le uknak a ṭha lomi le duh paoh i a kan tuahtu hi cu i in awk a ṭhat ṭung lo doh pei hauh hi ti thinlung ah dawh mino vei an i hlauh cu mu. Le cu tikah CNF zong kha mi nih lamhlat deuh a simi cheukhat nih lunghring ngang rak ummi kha atu Min Aung Hlaing dohnak hi ralhrang dohnak zawn ahcun a chung ahcun an lung ai rual ngai ko cu. A leng ah ai rual lomi lo a chung ahcun an i hlum ngai ko cu. Le cucaah cun funtu ding tiang i kan herh ko ti thil hi kan rak ton bal lo ruang tu ah hin kan lung ai rual khawh lomi a rak si le lungrual awk tluk in kan lung ai rual lomi si le sinain lungrualnak a duh lomi bak kan si lo. Lungrual cu kan duh tuk ko. Rual ding in a kan tuah khotu thil kha a kan challenge tu taktak kha kan rak ton bal lo ruang ah hin a si ko tiah kei cu ka ruah ko. Lungrual a duh bakmi miphun kan si tiah kai ruah. Si si. Si na chim bantuk khan a leng zong ah hin lungrual kan harnak kha cu tampi nih kan chim cio mi kha si i Pathian nih lam kan hruai la hi nupin lei ah duhsah duhsah tein kan lung ai rual kho te ko lai ti zong hi ruahchannak ka ngei. Na bialehmi cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Le pathumnak ah kan theih cio bantukin US ah siseh cun Australia, Europe ram lei te hna siseh law kanmah Chinmi Laimi chungin siangkaimi catang sang a cawngmi mino tampi an um cang hna i mah kan mino catang sang le cawnnak sangmi hna kan mino hna kong he pehtlai in kan ram le kan miphun caah anmah hna nih khin zeitindah rian va ṭuan te hna sehlaw zeitindah kan hruai te hna sehlaw ti bantuk i anmah he pehtlai in chunmang le saduhthah na ngeihmi hna um maw theih kan van duh ngai. Si ngai kai lawm. Hi zawn hi cu aw ka lung ka lung i a um pengmi si ve le sihmanhsehlaw a chim zia khi cu ka thiam hlei hoi la lo cu. Ramdang khi ramṭha van phakmi i saduhthah bikmi zawn cu kan fa kan nau hna hi vulei fimnak cawng ve hna in thiam ve hna seh, vulei hngalhnak Hi mi nih an cawn khawhmi tiang an thiammi tiang hi thiam ve hna seh ti bak khat dah kan duhmi cu si cu mu a chaw rumro cu vai a si hrimhrim lo cu. Keimah kong hi van i chim ning law chim ning zak zong si hnga. He ka ka upat hnu upat hnu ah America cu kan rat ve cu pastor cu ka hei tuan. Hika hin pastor tuannak dingah vei Khrihfabu herhmi hi ka si maw ti ka si lo kai hngal bak cu. Ka herhmi an ka herhmi tawk cu a hmete a herhnak um ko an ka herhnak tawk a hmete upa lei kan si kan thiamnak nih a zo lo kan hngalhnak nih a zo lo sihmanhsehlaw ka fale an um ve cu ka fale hi hika i ca an van cawn ve hin khua le ram caah zeite tal an cawnmi ah khin ṭhathnemnak an va nei te ve hmanh maw ti hi ka thinlung ah a ngan ngaingai mi si keimah ṭhathnemnak ding nak cha cun le cucaah hika vai eidin a fawi le a nuamh menmen mi si loin hi ram ṭha phak i sianginn ṭha ṭha kai khawh ve cu Pathian nih a kan tinhmi bak ka si ko la tiah ka ruah ko. Tuluk ram atu ah vawlei cungah ram ṭhangcho le vawleipi power hmanh hi vai amah nih rengh a timh ve ti cuahmah mi hi Tuluk pi a fimnak cucun a ṭhanchonak zong hi an chim tawnmi ka theih ve le American born China an si tiah an ti cu mu. America i a ṭhangmi hna America chuakmi hna nih hi kan fim an cawng le pei an hmannak taktak cu an ram ah si cu cu nih cun pei an ram a thlen cu an ti le kanmah caah hin a si bak ve ding si ka ti. American born Chin kha kan miphun ṭhanchopi tu bak kha cu bantuk cun Australia, Europe, Canada zong kha an si dih ko la le kan um hmun khan kan ram khan koi Rengkun University kai hmanh kha kan kai khawh ṭung lo hme. Ramdang siang kai chinchin cu zeiti hmanh in kan sining nih a zawh lomi pei rak si kha. Sihmanhsehlaw tu cu hi kan pei anmah holh kha kanmah holh bantuk i hmang tein vei cawn khawh a si cang cu mu. Khoika sianginn paoh kha phak khawh a si cang cu mu. Kha vialte a van i fonh tikah cun chaw nih a zawh lomi ṭhanchonak le seremnak kha kan miphun caah a chuahpi bak ko la. Kan miphun mithmai a neihtertu si te ko la. Hi ramṭha i catcawngmi a thiammi an tam deuhdeuh tikah kan miphun kha mi nih upat deuhdeuhmi le zohcho deuhdeuhmi ah a cang te la le kan lung ai rual lo ee kan ti lengmang mi pawl zong hi kha chungah khan fimnak a san deuhdeuh ahcun lungrualnak zong a tam chin lengmang te ding khi a rak si. A kan dawntu tilpel te cu cu kan fimnak kan khuaruahnak nih a zawh lo ruangah si ko, phak lo ruangah si ko. Cucaah cun hi ramṭha i cacawngmi hna hi kan ram ah atu ahcun taksa rumro i a zungzal in ka um la ti va kir khi hau lo cu rianṭuan khawhnak tam tuk um cu le cucaah hi fimnak vialte hi kan miphun caah sila kan ram ca bak ah sila tahchunhnak ah vei khi sianginn ramdang i siang kai hna har tuk kan ti lio hin Hakha hna khin university hi kal i a thiammi le minthangmi kan fale kan nau le an chuah tikah university ṭha bik zong khi Kawlram chung i a ṭha bikmi university zong Hakha kan tuah khawh ve cang la cu te. Cu bantuk hmun ṭha kan ser ahcun khi kan ram a hme a har e kan ti lengmang zongah fimnak nih a thlen khawh lomi um lo le a kan thlengtu ding bak kha cu fimnak cu si ko tiah ka ruat caah mino vialte hi ca cawng bak hna seh ti ka duh ko awng dih bak hna seh ti ka duh ko. Ka saduhthah nganpi si ka thlacam lengmang mi si ve. Si si si. Le van hal chap ka duhmi cu ti sia a tahchunhnak ah na US ram ah ummi na si caah khan US lei deuh kha kan van hal lai i US mino ah hin business lei ah siseh cun si lei ah siseh cun law lei zong ah siseh law a cawngmi kan hawi le kan nau le tampi um cang. Le hmailei ah hin tamara tiang zong siseh cun governor tiang hei ti bantuk tiang hna zong hi a chuak kho ding senator tiang hei hna zong a chuak kho Laimi chung in chimmi chung in kan chuak te ko lai ti khi na zum maw nangmah na hmuh ning? Zum e an upadi nih pei a kan kham lo cu kanmah kan i zuam le zuam lo si ko cu te. Zia refugee i African in a rami refugee pawl zong atu senator hna a phanmi an um ko cang cu te. Le khakha hlanpi an pi an pu i a rami lawng an si lo cu anmah bak hika a ra komi cucu an hong ṭhang le luklak lo an phan ko cu te ziah kan si khawh ve la lo si khawhnak a um bak cucaah i zuam tu kha a hau le si ko kan si kho ve te bak ko la ti kha ka lung a hring hrim lo. Si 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 vei ah van hal chap ko rih ning lom a kong te ah khan US le mino kong ah hin mino hi tampi nih an chim tawn le theih zong theih cang na theih pah men ko lai. Zuat ram ṭha kan phak tikah mino hi tam tuk an tlau an vaivuan miphun kong ah biaknak kong ah an vaivuan ti kha an chim an ceih tawn mi si. Ram chung lei le bang cun ram ramdang i ummi mino pawl cu an tlau viar cang ti khi an hei kan hei ruah tawn ning kha si le hika hmun ummi le Khrihfabu chung zong a ṭuanmi na si tikah mino hna cawlcangh ning ṭhutdir ning tampi na hmuh lai i US mino pawl hi zeitluk in dah an dirhmun miphun kong ah biaknak kong an dirhmun a fek maw fek lo zei bantuk dirhmun dah an si timi te khi fiangfai deuh in van kan chim kho hnga maw? Uh, vei hi a lo tlaumi le a vaivuanmi ti lei kap i kan zoh hna ahcun a tam tuk hmete, ti cawk lo hmete, kan khua cio khoika khua paoh ah mu a tam tuk ko cu le chim hau lo. Sihmanhsehlaw an dihlak in a tlau maw te naisai. Cucu khoika miphun paoh an si dih ko cu te. Khakha cu hrial awk ṭha lomi si. Kan ram kan um lio zongah kan tappi cia ah pei kan tlau ko cu mu. Le hi ka i rawknak lei kap pawl hi cu hi thawng tampi kan theih ruangah an rawk dih ti awk hi a ṭha hrim lo. Tu lio ah sianginn a kai i ca thiammi tampi pei in um cu. Cucun Pathian lei hrimhrim ah hin ai biatak tukmi kan fale pei a tam tuk an um cu. Ai ser cuahmah mi pei tam tuk an um cu. Hi hna nun hi a kan remhtu bak si ko la. Le cucaah kei cu ruahchannak bak ka nei. Hi vei ah khi an cawnnak ah a thiam khi a thiam kho zong an tam tuk. Cucun biaknak lei kap zong ah hin thinlung a pe i Pathian a duh taktakmi an tam tuk. Hihi a tlau la lo. A zor lonak ding tu kha biapi. Ke a tlau ti kha cu kan tlau kan lo dih cang cu mu. Le sihmanhsehlaw vei kan tlau lai lo. Ti vei kan ṭhang ko la tiah ka ruah ko. Cucun Khrihfabu zong hi duh a tlingmi Khrihfabu ti cu a um kho lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian cu kan thlah bak la lo tiah kei cu ka zumh ko. Si si si. Ka lawm tuk sian a van ka lehmi kha a ṭha tuk e. Keimah zong ka lungtling ngaingai. Halnak dang deuh te van kal u sih law Kawlram politic Kawlram ramkhel kan zoh tikah hin biaknak he hin ai seng tlai peng a kalṭi peng ti kha hmuh khawh si. Cun kanmah Chin miphun Chinram huapi kan ramkhel tuanbia kan zoh tik zongah kan ramkhel le Khrihfabu he a kalṭinak ai pehtlaihnak he tampi a um. Le mah kongkau ah hin zeitindah na hmuh ning le na ruah ning si ti kha theih kan van duh ngai. Tahchunhnak ah mi cheukhat nih cun biaknak le ramkhel cu ai ṭhen bak ding si. Khrihfabu cu ramkhel ah ai thlak ding si lo ti bantuk a ruatmi zong kha a tampi kan um hna i mah bantuk kongkau khan zeitindah na van kan hrawmh khawh, na hmuh ning na ruah ning na van kan hrawmh kho hnga maw? Si man theih tawk le hmuh tawk cio kha chim si ko le mu. Kawlram biak le politics le biaknak hi ai ai cawhkalh tuk timi hi veikhan khi Buddhist le Kawl khin na lakmi si ko lai tiah ka ruah. Le khi nih khin a kan nenh dih cu mu. Le vei Kawl cu an ning bakin Buddhist cu an si va si kaw cu ruangah cun uknak he pehtlaimi ṭuanvo neitu vialte khi a cozah pi in tain le pi ne in ṭuanvo neitu vialte cu kha vialte khan si caah cu an zumhnak nun an zumhnak cu upadi hruainak upadi ah kha biaknak kha telh lo hmanh hna selaw an i nunpi mi nih dawh an kan nenh le a dang vialte cu an kan pheu dih cu mu. Cucun ke independence rak laknak kong zongah biaknak lei minung tampi an rak i tel i phungki pawl cawlcanghnak kha a rak tam tukmi kha si le khani khan a kan nenh cuahmah mi si le kha tangah kan hong ṭhang ve. Le cucun lawng si loin kanmah Khrihfabu lak zongah biaknak le atu kha politics na van ti rua ka ti ai ṭhen awk si timi kha hi zawn te hi vei nih Khrihfabu nih kan i lak tawnmi separation of church and state timi khi tlawmpal te kan cawh lengmang in ka thei. vai Khrihfabu le uknak kha state cu uknak mu uknak i tiin kan lung a fian deuh awk kha si. Uh, Khrihfabu le uknak hi anmah tein a dang tete in um ve awk cawh rawi ding si lo pakhat nih nenh ding a si lo vai thlak awk khi a si lo ti khin uh, a olnak cun lungfian mi kha si ko mu. Le khakha nainganzi politics ti khin kan chim chih lengmang tikah hin state le politics zong cu then thu awk a va ṭha lo na tein a cawh i ai cawh dih khomi a si lo kha kan fian hmasat kha a hau ngaingai tiah ka ruah. Cucun minung rengreng hi politics he kan i kan i then kho lo cu aw cu bantuk cun state he kan i then kho lo cu aw state tangah kan um cu politics chungah kan um cu cu bantuk ṭhiam in biaknak chungah hin ahohmanh a um lomi kan um lo cu biaknak ka nei lo a timi hmanh khi biaknak nei lomi biaknak phun ah khin dawh tlak ve cu mu le cucaah cun biaknak he ai then khomi kan pumpak hi kan um lo uknak le politics he ai then khomi kan um lomi kan pumpak le Khrihfabu hi a um tuning kan fian deuh khi a herh ngaingai tiah ka ruah le Khrihfabu min in kan pumpak cun politics zong kan i tel ko la uknak zong ah khan vei kan i tel ko la cucu chuahtak phung si lo cu te kaltak phung si lo cu te sihmanhsehlaw a Khrihfabu min i uknak i vai thlak a Khrihfabu min i politics tiah kan ruahmi hi kan nih nih fawizang ngai i kan ruahmi party hna i anih party ka duh anih party ka duh lo timi khi a biaknak a Khrihfabu in kan tuah awk a si lomi thil lawngte an si dih cu mu. Sihmanhsehlaw kha lio ah khan kan pumpak zumhnak in kan pumpak pom ning in politics ahcun kan i kan hrial awk ṭha lo cu. Le khakha Khrihfa kan si caah zumtu kan si caah cu politics lila zong cu a hmaan lomi politics kha policy kha hmaantirtu ding ah khin kan i ruah awk bak a si. Khrihfabu zong hi cuticun ai ruah awk a si i sihmanhsehlaw party bantuk i a ṭan awk a si lomi tu kha a si tiin kei cu ka zumh cu. Le uknak van timi ah khan khi a tluangtlammi uknak ah cozah nih uktu nih ningcang lo tuk i thil an tuah tikah hin Khrihfabu hi holh lo tein ma um ko la tikah a si hlei hrimhrim lo. Uknak i vai sawhkalh si lo na tein a ding lomi lam a langhtertu hi Khrihfabu kan si ve awk hrimhrim a si. Hi ah hin America hi duhnung tukmi a um ko tiah ka ruah. Cu zei si tikah America an hong tlak tikah biaknak i a zammi pawl khan van i thok si kaw vai constitution an van tuahmi zong cu kan Bible ca base in dawh constitution an tuah bak ko cu mu. Khati an tuah tikah vawlei cung i constitution vialte lakah a ṭha bikmi constitution a rak chuak ko cu. Le Khrihfabu nih hin cu bantuk uknak ṭha chuah ding, Khrihfabu nih hin cu bantuk i politics ṭha chuahtirtu ding tu hi ṭuanvo kan nei le sinain nawl neihnak bantuk thleidannak bantuk i ke a chu a thli vai telmi bantuk kha khakha a tuah awk a si lomi tu si ti kha kei cu ka pum ning le ka zumh ning Bible kan hmuh ning zong ka si ko a ding lomi hmuah cuahmah ko i i in ko hi Bible nih a kan chimhmi si bak lo Khrihfabu hi a zawmi le a fakmi thloptu lawng bak hi kan si lo. Dinnak a um khawhnak hnga ding ca aw a neitu ding. Cucu profet pawl nih an au pengmi ṭhiamṭhiam kha a si ko. Sihmanhsehlaw uk duhnak in an vai thlak bal lo. Ai ning lomi uknak caah hin a autu le ai a dingmi uknak caah bia a chimtu lengmang kha an si. Cucu kan si ve awk bak khi si tiah kei cu ka zumh ning a si. A fiang hnga ma fiang lo dak ai ai cawh ngaimi chungah khan. A fiang ngai fiang mah mah subject kha vai ah cauk pakhat hmanh khin tial phumi chuah phumi khi si le asinain na van chim ah khan fiang te khin tawi fiang te khin na van chim khawh le a ngaitu ca zong ah na fiang cio theo lai tiah ka zumh. Mah kong he pehtlai khan tlawmpal te van hal chap ka duhmi cu tutan dothlennak zong ah hin Khrihfabu in kan thlaknak le kan telnak kha a tam ngaingai. Le mah kong tahchunhnak ah Khrihfabu cheuhra cheukhat a hmangmi zong hi kan um len hna. Cun kan theih cio bantukin mah CBC USA zong nih cun CDF Sporting Committee te na kha rak de le khat khan rak kal a si i mah bantuk zawn tete ah hin cheukhat nih Khrihfabu hi cu i thuk tuk in mah le kap ah i thlak ding si lo ti bantuk a ruat tu khi an um pa. Cun ka van chim cang bantuk in cheuhra cheukhat te hna zong cu dothlennak ah van hman hi ai dawh cah lo ngai tiah aa ruatmi le khi tangka zong thawh duh lomi Khrihfabu zong khi an um pah len hna ti kha kan theih ning si le mah kongkau he pehtlai hin teh zeitindah nangmah na hmuh ning si ti kha van theih ka duh ngai. Mm. Uh, si hrim hihi vei uh, khat lei ke pat khat lawng i kan chim an a zei paoh hi ke vei zei ka ti la a si awk a si a si awk a si lo ti rumro i vei tan nak ding zawn ah hin atu kan ram sining hi vei zohchih a hau ka ti. Atu nai i uh, uknak le Khrihfabu cu ai ṭhen awk a si ko timi idea le hi kan ram kan ram kong hi mu. Uh, vei hi Laimi kong fawn ah hin mu miphun dang he kan canh hna lo a si rih lai cu kan tuanbia a no ruang zong a si lai cu. Laimi hi uh, Khrihfabu chim loin i butnak bu dawh kan neih khawh lo cu aw. Cucaah cun Laimi caah cun Khrihfabu hi kan zeizong bak si. Kan ṭahnak zong si, kan i lawmhnak zong si, puai kan tuahnak zong a si, khuaram kong kan ruahnak zong a si, sipuazi kong vei fim kan i chimhnak kong zong si, uh, cawn a herhnak kong kan i chimhnak zong si, kan zeizong te hi dawh Khrihfabu si cu. Cuticun kei cu ka hmuh ko. Cucaah cun kan cung i tlami vialte hi Khrihfabu cungah a tla viar. Hrial awk ṭha lo kha kha. Kan pumpak i kan tonmi siseh, khuachung i kan tonmi siseh, hi uknak i kan tonmi vialte hi vei cungah Khrihfabu cungah a tla viar. Cuticun Kawl hrim zong nih an kan hmuh cu mu. Le cucaah cun kan miphun kong a simi hi Khrihfabu zawn Khrihfa a Khrihfabu cun a si lo nain Khrihfa kan si viarmi kan i but caah dawh Khrihfabu ṭuan ah khin a va tlak lengmang cu aw. Le cu thil cu tlawmte khi ai lo deuh lomi khi kanmah nih kan i thimmi si bak lo. Kanmah nih kan huam ruangah si bak lo. Kanmah nih kan i thlak tuk ruangah si bak lo. Kan cung i a tlami cungah zeitindah kan tuah la ti i khuaruahnak in a chuakmi lawng an si. Doh ding hi kan i timhmi si bal lo. Meithal cawk ding zong hi mithahnak ah kan caw la ti cu kan thinlung ah a si bal lo cu kan cawk cuahmah bu ah hin. Zeithla si tiah cun a kan thattu ding a rami nih an kan ti ve ngam lonak ding caah ti dawh si cu. Cuticun kei cu ka ruah ko. Atu ah hin khoi atu hna chun cung an i kap cuahmah ti si lo maw cu kan lung a fak tuk hi. Ra hna hlah seh kah ding um ṭung la lo. CNF nih Kalimi upi in an va kal hnawh bal ṭung hna lo. An kan uk fam cu teh kan ti la. An kan ukmi zawn cu ding in kan uk hna seh ca kah a hauh ṭung lo. I kham hauh ṭung lo. Cucaah cun hi kan tuahmi thil hi Khrihfabu nih ai thimmi si lo. Khrihfabu cung i a tlami tu a si caah hin a thiam khawh chung i a tuahmi a si i hi hlei in bu kan neihmi le vai cawlcanghnak kan neihmi um lo ruangah hrial awk a ṭha ti lomi kan tuahmi si. Bible ca zoh i a ral tuk hi a ding bak ti rumro khi a si lo. Pumpak nih kan i fonhmi Khrihfabu ah kan miphun nih a tuarmi cung i kan cawlnak kha Khrihfabu muisam a cuang la si tiin kei cu ka zumh. Si si. Duhthim kan neih ti lo cu. Si si si. Kan liang cungah a tlami kha si kan ṭuan hrim kha si ti kha fiang ngai khan na van chim i lunglawmhnak tampi kan ngei. Le pakhat te US kong ah han van lut ta usih law a ruang cu US he Laimi tampi chimi tampi kan umnak si caah US kong le US ramkhel thihran zong hi kan chawnh thiam pah kha a hau ngai te khan ka ruah e. Tu hmaikum ah a ra laimi thong hi 24 ahcun thimnak tuah a si cang lai ko. Mah ah hin nangmah atu lio ramkhel thihran ning ukning na hei zo tikah hmaikum thimnak ah hin aho nih dah president hei a tei hnga ti khin na hei ruah tahchunnak ah Democratic lei nih maw an tei hnga siloah Republican lei nih maw an tei hnga cun nangmah pumpak hrimhrim hin teh zei lei nih hin dah an ṭuan ah zuat rampi ca siseh kanmah Chinmi ca zong siseh a ṭhat deuh a santlaih deuh timi khi na hmuh ning le na ruah ning ka thei kan van duh ngai. US ka phak hnu ah hin dawh US politics hi ka huam ti lo cu. Kawlram kan um lio ah khan kan rak sei un sa ngang le ca kan relmi, thawng kan ngaihmi vialte hi US kong nih hin rak tuam in rak kan tuam le an i thim lai le bang ahcun an thim dingmi pawl kong kan rak hlathlai ve cio ning kha hika ka phak hnuan kha vialte kha thi dih cu. Le cucaah cun kei cu duh kai thim hna lo cu le ka theih ti lo ruang zong si ka ti ka sinak nih khan a tlinh lomi zong ka si lai. Hika Democratic an ṭha deuh e, Republican an ṭha deuh e ti kha ka thei phan ti lo. Fiangte chim ko ahcun ka thei phan ti lo. Atu i cu ai timmi kan president ṭuan liomi siseh, kan president ṭhing siseh, va si kho hna sehla cu kei cun pahnih in ka duh hoi hna lo. Adang adang nih ṭuan seh ti khan hna khan duh deuh te nak sila cu. An tar cang, i thlen a cu cang. Ziah hme hi hna a lonh khotu ding minung maw an um hrim hnga lo ti hi vai ka ka ruat ngai le. Kan Khrihfabu hi thla kan cam lengmang ve hi ram kong ah hin. America Pathian min i tlakmi an phaisa tiangah Pathian min Pathian kan zum a titu ram Pathian zong nih a hlorh i a ṭhanchotirmi vawleipi ah zohchunh awk tlak i chiahmi an constitution hrim kha atu kan chim cang bantukin Bible base bak i Bible zohchih bak i rak suaimi ram a hong kal lengmang hong ṭhang lengmang le human rights ti kha fak tuk in kalpi hong si tikah cu nih cun Bible kha a hlonh chin lengmang a hlonh chin lengmang le hnu chit lengmang i biaknak Khrihfa biaknak ko hmanh nih a hua khunmi hna bantuk hna khi a lawhmi tu hi ngaihchia tuk a si le cucaah an Khrihfabu i thla kan cam tawnmi cu kan White House nih hin nangmah hi in hoih ṭhan cang sehlaw kan Congress le kan Senate nih khin nangmah hi in hoih cang seh. President caah hin nangmah nawl zulh a duhmi minung hi nangmah nih chuahter ko ti hi vei thla kan cam lengmang mi kum voi thim ding ca hin thlacam kan i thok cang tu hi. Cucu kan thlacam ning a si le a party lei hin duh thim ding ka thei lo. A zei hian ṭha deuh ti hi vai ka thei kho lo. Pathian a hlat chin lengmang mi a si mi tu hi Khrihfa vialte nih thla kan cam a hau ko ti in ka ruah ko hi. Si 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 sa ka lawm tuk. Siseh kan biaruahnak zong cu a van tlamtling pah ngai cang i a donghnak lei te ah van kal u sih law tutan kan tuah cuahmah mi atu kal cuahmah le mi khapau dothlennak hi kum hnih reng lo cu a si cang le atu lio i amah SAC lei zong siseh cun kanmah dothlennak ralkap hna lei zong siseh law mipi kan dirhmun kan thinlung zong siseh law na van chawnh ning na tuaktan ning ah hin atu in kan kal ko si ah khan cun catluk tiang kan rau kho hei ti bantuk khi aho nih dah SAC lei nih maw kan tei te hnga maw kanmah lei kan tei te hnga hei ti bantuk i a fiang te cun chim awk va ṭha lo lai va ṭha lo lai nain mah hmuh ning le ruahdamh ning te kha van theih kan duh ngai le nangmah nih zeitindah na ruah ning na hmuh ning te si ti kha van kan chim kho hnga maw? Na ka van ka halmi zawn taktak zawn hi cu aw ka thei lo ngang fawn. Ruahnak bak ding khi si le ruahnak kan chimmi zong cu zei ruangah ti kha um a hauh tawn caah hin mu ralhrang lei chung thil thei hlah cu kanmah kan hei theihmi hmanh ahcun kanmah kan CNF, CNA le CDF pawl kong pel pawi te lawng kha ka hei theihmi si tikah hin khatiang kha zei va si te hnga ti hi vai a chim awk ka thiam lo ngaingai. Ka duhmi belte um ko. Ka duhmi cu hi ralkap uknak hi cu dong cang seh ti bak khi si ko. Hi cucu mi vialte nih kan duhmi an si ko lai. Tei khawh a va um lo sual ahcun hmanh ah a pahnihnak cu bia i ruah cu hau te ṭheu hoi ko la le. Atu ral ral nih hin a tei thai la ti cu a si kho lomi si ka ti a tei la lo a tei la lo. Hi tluk i mino nih duh ti lomi le hmunkip i ummi nih duh ti lomi hi tluk i rawhnak le ralnak a tam cangmi hihi hnu ah kir phung si ti lo le a tei la lo. Mipi nih hin a tei la tei seh ti ka duh. A tei lo bik hmanh zong si le khi vei biaruahnak kha mu cu biaruahnak ti cu cu zong cu e kan sung cang ne hi te kan tei ti lo hi te ti bantuk i an ruah i ralhrang nih sawm chommi biaruahnak zong hi ke i ruahchan ding si lo. Cucu kan sunghnak pakhat ṭhiamṭhiam a si. Le biaruahnak a um ding hmanh ah UN hna, ASEAN hna, rampi pa taktak a simi nih theihpi i dirkamhmi biaruahnak a si lawnglawng ah khan e va ti awk si. Cucaah cun atu i thimnak kong an chimmi hna le bang i kan Laimi zeimawzat thim hna i tim ti bantuk hna kan theihmi cu ningzak taktak lungfak taktak bak khi si tiah ka ruah ko. Zeicahtiah anmah nih an hrawh dih. Cu an hrawh dihmi tangah thimnak upadi anmah nih an duh paoh nih an tuah. Cu tangah kan va kan vai thim hnga tim an sal si ṭhiamṭhiam si ko cu te. Cucu a sullam um bak lomi ah ka ruah ko. A thi ciami thisen zei rel lo bak si. Hi tluk i rawhnak le ralnak kanghnak vialte hi i theihter lo bak i a si le daihnak ka nih i titir i hrokhrawl i an an chung i khi va, va luhnak langak thinlung bak ah ka rel ti cu la khakha a si kho bak lomi cucaah cun uh, kan tei ko la a caan cu a rauh le rauh lo tu cu chim awk ṭha lo a rau kho kan ṭan deuh ah le kan ṭhawng deuh lai cu le cucun kanmah nih cun kan tei la maw an ti tawn le CNF le kanmah nih kan tei la kan ti bal hlei lo cu zapi zapi teinak in dawh kan kan tei la kan timi kha Kawlram chung i dohnak dihlak kha dawk i kan chim duhmi a si ko cu mu kan tei ko la le kha khan anmah Kawl le Kawl i ti hna seh midang nih ti hna seh kan nih sifak tukmi hi zoh ziar i vai ke kha thil a luan ning cung ah khan um thiam hau ti kha biathiam ngai khin an ti tawn le hrokhrawl si ka ti duhmi si cu kha kha phone in langak thinlung cu si le mi tei ciami a theipar va zun ve kha ningzak si ka ti. Teinak ca i tel bak a hau. Mah teimi ah khan kanmah zong kha kan fek la. Kan lungrualnak tuan hnga ni na timi lungrualnak kong zong kha kanmah kan i tel ve mi teinak lawng ah hin lungrualnak zong um kho la. Kan i tel ve mi teinak a si lo pohpoh cun an kan cheu ning fak tuk chinchin la. Cuticun ka ruah le kan tei la tiah ka ruah ko ki cu. Pathian zong na kan bawmh ko la tiah ka ruah ko. Si si si. Si sia ka lawm tuk. Re a donghnak bik te ah nangmah aa pumpak nih i ramleng lei siseh ramchung lei siseh kan mipi kan ralkap hna sinah khan dothlatnak kong he pehtlai in biasaher lungduh bia te hna van chim na duhmi um ahcun van chim van kan chim piak lam ahcun kan biaruahnak kan van donghter lai. Sine kai lawm. Cuticun ka hun thiam hlei la lo sihmanhsehlaw mi tampi nih ka in chim zungzal a si ko mi a hmasa ramleng ummi vialte ramleng ummi vialte nih ram ṭha um zeitluk in dah nuam kan theih cang ko. Le cucaah cun cu bantuk ram ṭha sinak kan mi hna nih an co ve nak hnga ding caah hin kannih kan i tel khawhmi cu bawmhnak bak si. Le cucaah cun hi bawmhnak ah hin kan ṭan bak ding si. Kan rethei tuk kan timi hi kan mi hna, kan ram mi hna an retheihmi he ai lo lo cu. Le cucaah cun bawm ko hna usih. Cucun hika lei hi hi lungṭhek thinlung ṭengnge tirtu ding si hram hlah usih lung an i funnak ding ca i ruahnak a petu tu kha kan si kha a herh tuk tiin ka ruah ko. A pahnihnak ah cun ramchung ummi vialte hna, ramchung ummi hna lakah khan ke a hmasa cun CNA siseh, CDF siseh, hriamtlaimi vialte minung zeizat nih dah an kan kaltak cang, kan ngaih i chia tuk. Kha vialte kha hi dohnak tei lo ahcun pakpalawng ding lawngte kha si le thlachiat lei kap ah inn i la hlah u, lungthawnnak ah i la u, fehnak ah i la hram u ti kha he va thi ko u tinak si hrim lo a forh i forhnak si hrim lo vai hi khirh ṭhan awk a ṭha ti lomi ral tuknak hi kan kal cang caah hin teinak tiang kal ding in nan lungfek ko seh ramleng zong nih kan in dirkamh ko hna ti kha chim ka duh le cu lawng si rih fawn loin hi mipi kha kan biapi tuk hoi. Khuapi chung i ummi pawl hna cawlcangh ngam cu si lo cu teh. Sihmanhsehlaw lang kho lomi dirhmun in kan mi hna dirkamh hau ṭhiamṭhiam. Ramleng lawng maw bawmtu kan si la? A ngaingai te cun ramchung ummi a nungcang khomi tampi nan um cu. Le bawmh zong nan bawmh ko hna la tiah ka ruah ko. Cucun a zammi le umnak nei ti lomi vialte hihi nun kan i hrawm caan bak si. Hihi Thantlang a kangh i an an zam thok te khan ka rak chim lengmang keimah keimah ceih cun kai ceih lengmang mi si. Thantlang ah khuate mi an ra le mithmai khap lo tein le ba lengmang ha lengmang tein ningzak lengmang tein an rak ra. Sihmanhsehlaw tu cu Thantlang mi tu kha khuate ah a ningpi in va fuh bak si. Nun i thlen bak khi a si. Nun i hrawm caan a si. Le na neihmi ka neihmi ti rumro hi kan ti peng awk tiang zong si la lo. Ti kha ka rak ti tawnmi khi a si le um ve u selaw kan i harh lai fiang ko sihmanhsehlaw a tlangpi in hi harnak hi aho va thiam le aho va thiam lo ah si lo kan miphun nih a tuarmi si caah nun kan i hrawm caan bak si le hi har lio caan i nun hrawm kan thiam ahcun teinak kan hmuh i uknak ṭha deuh a chuah tikah hin cun a kan ṭhanpi tuktu si te ko la. Atu i nun hrawm kan thiam lo belte ah hin kan lungfahnak khi kanmah le kanmah karlak a zual chin sual la tikah ka phang ngaite. Le cute cu chim lengmang theih lengmang si ko mi kha keimah vei holh khin ka van chim ṭhan ve. Kai lawm tuk ve ko kha. Siseh law sa kan lawm tuk. An ngaitu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Tutan nih Reverend M Thong Kam nih kan biahalnak kan lehmi tete hi kan dihlak caah ṭhahnem santlai si ṭheo lai ti ruahchannak kan ngei. Tutan kan biaruahnak cu mah vial kan si lai. Nan dihlak cungah kan lung a lawm.